Hvað að frétta? Gott. Hægi, hvernig meistaravöllur á morgun? Já. Og hérna, eru að tala hvað framleikinn? Nei? Jú, við getum hérna það. Já. Second div. Persónulega var spil ótrúlegt að við skildum tappa, gerum ótrúlega vinna leikinn. Þannig að hérna, sem að, já, heldina lítið fannst mér við töluvert svona betri í mörgum. En klaufar í þessum mörgum sem þeir skora og það dýrt. Já. Hérna, hvernig þú stoppa þessum mörg þá? Káringar þurfa að koma sér í ganga á heimavelli, eru ekki búin að vera sterkir þar. Nei. Hvað hérna eru okkar að gera á morgun? Nei, bara halda áfram, spila okkar leik, fá hérna bara örlítið betri frammistöðu, örlítið betri fókus í þessum litlu mómentum sem að kosta okkur dýrt og við ætlum að gera það á morgun. Hverju eru að fá tilbaka? Er einhverjir? Turnar í vörninu til þess að leiðin tilbaka? Já, Bjarki að vera heill og hérna og við sjáum aðeins til með hann á morgun og sér að koma tilbaka og hjælti líka, þannig að þetta bara smetla. Og er Dale orðinn, hann spilaði allan ekki þegar ekki og Jó. Hann er bara orðinn flugfær. Hann er flugfær, bara var virkilega góður á móti framar honum og vonandi fáið meira því á morgun. Fyrsta markið á morgun. Já. Takk fyrir þetta. Takk. Sjöfum frá.